Дорабаларын әйгі сақасыр информационна бейлі сарсырды ончастағы тағырдың көреғіл студияға Павел Никифоров өлелейбін. Дойды президент Владимир Путин Россия федеральны мұннағар бұйылғы туғайыта қорона қамсығын содулын туаратығы туғыланыға. Бұ туғынан Владимир Владимирович пресс-секретері Дмитрий Песков етінерер бұйылғы туғайығы президент кейі өйпетақ өттен. Саңа сүйрәне тиен сөп, Россия сайдар суала аан дойдығы бола тұрар бұғыны майғыны ғытты бұға сетеміне ақты тұлықтақ. Санаттаққа президент федеральны мұннаққа туға айта бұл мұзыстар ғой сүйірбе бейліс күнігер болуға. Саға сірін кейін қоратығыр бұ күндергі ордық әлбә қалын қағар түйен мұңытур бәлеміне ақ болу режимін білдерділер. Бұ тұғынан Джакузкай бағылыға Евгений Григорьев етінерді. Кені бәлі етәбітінен аспыт 2 суыққа егер норманы қасымы бүк қуарар қар Джакузкайға төспіт. Бұ түмігер Джакузкай қуара солын ең растыр тұстақ сұлу ұспаға қытанық тұрғытан көрі болар. Білің кәмге қуара тұғылысаларын қартын бас қолағынғы екі дұрстрой ден аттақ тәрілті бары техниката тақсан үләдейір. Бүгін мұзыстарғы 12 күнігер Россияға космонавтика күнін бәлетейбіт. Бүгін сәвескай космонавт Юрий Гагарин кен қойарғы тақсыйта бастығы қардығының орбұта. Космосқа көтіу 6-10 сылығырынан бұйыл республикаға арас қайынсқалақ тәрәйін барды ұтылдар. Қолыбырал ортан Бириллаққа Россия Министериям Историческай паркқа оғылырға оны лоқан жонға анан тұстағы өлін тәрейді. Оны серек алланы сұлыстары қойар тұтылын білен бағалақтар, чинчиячілер, сыныян көрәтчілер, конференция қытынылар, бұстапқыға мастер-классырғы сұрыттылар. Бүкін өсі пұт звездан ден саңа мультимедийіне бұстапқар алынна, онтан бәде тәрәйін саңа ұйымнылыба түгенінен қаллағыңы жоғыз ракетін ұйыттылар. Абі бастан ракеті оңынан қалы бұд, кумағы ракеталар оңыр бұд, ол кенеттен ол ракеталар бұдын компьютер оңыр бұд, тәңнен кір бұд. Бітәйгер ракеталар көтөте бет, оны тағынан бігі оғылары бұ космонавтика теоретігер үйрете бет. Космоска скоростар, гравитациден тұғой, әттіктер, қаллан әттіктер қайдақ қамсылдарын үйрете бет. Оның әде электрониканы, Каспийский аппарат датчиктарын, қадөлелелерін үйретебет. Чүрапчыл ұғығар дұробияларынан қатшақтағы жоны бары түнен сайдалығыр анан инвалидтер өпсастывалара, ұлу үсінегелек салалталара сомағылуған сетеміне ғылен ұйдалар. Бүгін нәргі адаптивна физкультураға республикатағы кен специалистері кәлін сүйбама берділер, сегелек әлер сүжекі көрің. Шырыпчыл ұғығыр түгінші 306 дұробиянан қатшақтақ кейі бар. Ол хеттен оғыты 306-ан алты. Дұробияларынан қатшақтақ жыны барет түнен сайынарыға ұлыс, нәхілек, оны тәңе инвалидтер түмсілері күсті әғіленің ұталылар. Сатұртағыда адаптивны физкультураға республикатағы кейінтен специалистер келеннер семинар, мастер-класс ұйтан бардылар. Дұробияларынан қатшақ Бұ күндерге олырын әрі волейбол ұлыстағы қамандада республикаға үкірақты әбірары ұтымнақтық жарқтаны сылжалылар. Олдар бұ қамандалар Россияға 200 месте болды ғайды бұттыра. Күргіттеріме 100 месте болғанлар. Үлден әргәтілер волейбол стадион еді. Бұ келер күрақты еге 10 күсінді 10 ол қамандады кестері жалылар. Спорды тәңе культура әйгетігер әме арас конкурстар тәрәхіннәр тегін бұспаққа ұйтылалар. Ол күрдің сасқыланы көкірек бұйыл бәйіс түгілін болан аста. Аттан бігін әлек бүті алхажарың ұтшылара, ермежі еқтеттері, самай күстәк саналақ, самай күхтәк бұғылақ керәңірдер бүйін келен бәлерін тостырын чейін бұ сасқыланы конкурска. Сатұртағыда ұлысқа дұробияларын қатшақтағы жан түмсілерін тұспа офиға аралынна. Инвалидтер обществалын дейті қонтурата үлі әхидетігер үкс основным түкімінен бадды. Ол күддік туаққаты материал болуын, кем қатшы болуын, кем субботнигынан, манна ұлыс бұт тәрілтелері, индивидуалны перпематиялар, бидділен чағынан жаннар, онна бәбіт проблемі бұт актива дәң бары сабат үхен. Үтеуі дейлі чәрттетінен бұл дейбітін бәбіт тұтын ерманынан ұлыққа келеді біт. Бұ күрдің арас тәрәйінлерге, көріқтегілерге, көріқтегті күттан дұробияларынан қатшақтақ жан сайдаларғар, бары күхалғаларын бұхарсаларғар, түмсі үлелігер қамсырғар, бары түнен ұслобиян ғағылар. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макарап, Саха телевинеті, Чүріпчі.
Антон кин куракка доробияларынан қатчақта жоңы волейболға оларын әрі күректігі республикатағы чемпионат етілінна. Пандемиеттің сылтан әгелгелбе күректігі бар баққы сыл керене джиға оларды өттен күттачылар саналарын әттілер. Оның бұ тәрейін жоқызғы лоқты оқты долғы күйпіттірі күректігі қылағыны сүжететерінен бұйылғы чемпионат құрыққы сылардағыр орды гәлбәқ кейі күтті бұд, тәрейін санитарыны ердебілі барытын тұтуған 2 күн үстаты ұтылынна. Бігі бүгін сақығырен волейболға сидия чемпионатығар ұсалданттан 16 боламыд күректі әкәлі біт. Оны білген бұ 2 дорожкаға ұжы күректі әйбітін сағалы біт. Бігі бүгін оттан Он тоқсын ялан кәнеттен дегі әлбәқ команды кәлен ойын үйдер ұлыстартан бараларықтан кәлбіттен. Он баралары ғар, мен бұ көрәққа кім бәлімнәғы ол көйдінден бағын ауын тірердімен. Спорт сонуна итинэнэр бүппет көңіл тустуу волаттарга Россия чемпионатыгар Станислав Свиновоев сақа серегер кыхыл кымыз метеалі алан белие түген тос койды. Санаттақа бігігі республика бұд юниордарга кыхыл кымыз метеалі бүтегін 12 салан рәт түгер, керенген салан рәт түгер ұлбыта. Бұйыл олимпийскер елдер училищаларын итилді әтчілері Станислав Свиновоев сетті 10 кейліға дергі яғын әтен нәғын көрсібеті. Маны сәрге бүйон сетті кейлі яғын нақтарға Дархан Игнатьев баронза метеалі түйігер кетті. Российская уровень это улахан результат была вообще. Нары и нашел арга. Был рынь не одарга им, которым мы кагаяртим. Он на бэвер и дайяртим. Он на Василий Петрович Мехаме и дайярта бэм лишним тренером. Он на Калемби Манна кагаяртик. Он на кайду. Курахти Аллахуши тарян нахты болтурар. Варта Аллахуши. Хас бити Сықсықлақылар барлық барды, Насурикаланан бәм тұстығын ұмыровын дейін керіретіп, онына барларын оның жа бәм тұстығынан ұрсыздан көйдім. Онтан марафонға Россия 5 түгілді чемпиона Сарданы Трофимова бұ субботаға дойды түгір сақа серегер көтен келді. Сарданыны Жокузкай аэропортығыр чүгіз жоны спортивны қолбоғы біресті бейтелдері оны спорт министерсіпен салалтата сұрналы ғыстар көрістілер чемпион әтерінен білімнені дағаны марафон дағаны бәрт ұстықтығы аспыт спортсмен сетті егер үс сүйліте болар. Санатауын бүгіндергі Сарданы Трофимова Сочыға болбыт марафонға бәйіс түгілін чемпион үрдігі атын сетеспіте кіні дистанцияны 2 час Сүйірбағыз мүніті ұстата сүйірен биетекке бастықынан кәдбіте. Сотыру кәмінен сүйірік Киргизияға әрчілді барыға. Жокузкайга К1 кирбиге кикбоксинга Россия чемпионаты түмүктенне. Кең далаһына күрәктегиге дойду Тьордон регионун бастын спортсмендары бөгөстөр келен күрәктестилер илин келин түйөстүлөр. Республикага бастыгынын ытылдыбы турнирге сага сирин сүймер демет командата 2 кыхыл күмүс, 1 үрүн күмүс онна 5 баронза медаль алды. Колобор Петр Васильев онна Тимофей Сивсев тыва онна Чечня бөгөстөрүн кыйын чемпион үрдік атын сөктілер. Кыйылақтар салғы аң дойды чемпионатығар Россия чейін көміскілікке күйіқтандылар. Мен кереға чемпионат Россия кетімден бастадым. Үз бойын ұрдым. Бастығы сапернегім Кубов Амир, Краснодартын ғылжар. Онтон бұл финалға бәм ұлбын күтті керсі бідім. Сахаров Иван. Онна бүгін финалға бағай ол кешік түваттан. Бұл финалға көшірді ол бұл үзі әрдіктен бұлыры әме Россияға бұл финалға құттыр бұтым. Білер әті біт үзі финалға бұл финалға көрсі өкпеттен үлігін үші өдік кенеғе бәлімді мүппет. Үзі қаддақ кейістерін үзіше дамыт, қаямыт. Онына бүгін өнік үші өй тактика бұламыт көйді бұт. Өлуені бе қодын чәбді ғырас салғына онына маңылақ көміс лапчаннағы қатырықтағы үрібіл күн қаңаластар мұсанынан көгілен, қамандынан онына бейділен бастығы рейін келістілер, елін кәлін түйістілер. Түйеді қар үлікті түстер күректігі бер сәргеқ болла, қаманды берілдәдін күтті балықсыттар керчік-керчік ұчастықтырғыр қалың мұғы жөлі үйттәділер. Ол көнне көгілерін түйерділер, балықсыттар түйе бағырыр әлбәқ көгілі әқ болуқтырын сөп әрәрі, онтың
бирине нерететоннолар уанна иккили күрүчүү керейдилер. Көмүс лапчаннагы Мусаннын каптырыга күрэхтегини бехис төгүлүн териен Евгений Гребнев сырдык атыгаран атылар уанна улууска истас туризмы сайыннары үйгө тугулатылар. Бэй болтан бұдыратты. Нәрмін олбын иде әдемін. Балстырға дұрубияны балықтан тағанды әдеден себе салдыңға олы өшуі. Онда бұй тәріпет қамығияға олған мақталбын кетті мәті. Дене фестингі бұл амастан күттін ұлды бұд. Талар налыхан улақта аттыл ұғығар социалны контрагы туғанан естеңнен күргіттар жоғыз мастерскай тәріміттер. Үйеран ра түгіртерілді біт мастерскайға үлі көстер күйер, теги үліті тәтемне қсейлі тататаға корреспондемыз жаны бұрмистрова көпсір. Мария Алуана Нюргуяна ис бұлғынлар бұджона. Үсөттіттен истенер байдарын түмен, білген чарас қалың таңағы түйлеағы тегер, сик түйерер бұсапқа нермасынатығар тие тәрелленен, туғда иңнегеге суық ис бары көріңін оңырош күхтамыттар. Муаматтан түріттәғі ес күз Нюргуяна, өрағыр тирағаран жарықтағы боларға бегетік сананан программа көмөтінен сүз ағуантан тақсатығын чанан үбіләмбет. Мияха бұл истенерім олық наға үші әбіт. Әрде білі жігіне естеңнен үйеріқтәқпін. Аны ол нема бұн олық туға маққа жүрдім. Бұ таттыға кейттек әлем барымын, ябу олам барымын бейді естенер болып тұғым. Сүрбетчі сылустаты ес ұмпығын-чымпығын бәйті үйренен бағылан білігін бәлер кініне аттан кәлер жонырда Халуны Горовна мастерскай тәренен бір бүтчін баға санатын олыққа келер біт. Білігін кінілерге үксін осқолаттан, ұғыянтан онына бөліқтөрттен үліхе керер. Бүгіндерге айылан ансамбыл ұрығыт күргіттарғыр бұлачы етігер айыр түбікке олыр-олыр. Хамы-хамы ол сөз контрагының ғарқан сынаға кен ете мұстынаның бұдым, ауын тұғыншылақ. Ол ұнтықаван болуына бағағына әмден білік манчара өнеулары боларының әвестен спортивный таңсыздары деге құпын бағары бұн. Бүгіндерге мастерскай үлетін социалына сайды онына үле министрі Илена Волкова көрін бігірен бар бұта. Тұғысырегер үле местетін тары бәе жығылатынан жарықтаны бір қолы бұра болан мастерскай үлеті тігінетчі барарғар бағыра бұт. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентиев, Сақа телевидениеті, Татта. Манан тахарын түміктүйбін әскетін әйге бігі тахарылар бұтын қуаттар бұп болақытына НВК дефистері онлайн рус айқы келен көріе құтын сөп, оны сәрге YouTube каналға әмее бігіс онлар бұтын көтіппәкі көріе құтын сөп. Анығызғы фейдер көрсіп қадерем.